sua sine lege fidem lectumque colebat. Poenam et usque aberant, nec verba minantia fixo aere legebantur, nec supplex turba timebat iudicis hora sui, sed aerant sine vindice tuti. Nondum caesa suis, peregrinum ut viseret orbem, montibus in liquidas pinus descenderant undas, nullaque mortales praeter sua litora morant. Nondum praecipithes cingebant oppida fossae. Non tuba derecti, non aeris cornua flexi, non galegae, non ensis erat, sine militis usu mollia securae peragebant otia gentes. Ipsa quoque immunis rastroque intacta nec ullis saucia vomeribus perserrabat omnia tellus, contentique civis nullo cohente creatis. Arbuteos fetus montanaque traga lagebant, cornaque et induris aerentia mora rubetis, et quae reciderant patula lobis arbore glandes. Ver erat aeternum placidique tepentibus auris mulcebant zephyri natos sine semine flores. Mox etiam fruges tellus inarata ferebat, nec renovatus ager gravidis canebat aristis. Flumina iam lactis, iam flumina nectaris ibant, flavaque ude viridi stillabant ilice mela. Postquam Saturno tenebrosa in Tartara misso sub Iove mundus erat, subit argentea proles, auro deterior, fulvo pretiosior aere. Iuppiter antiqui contraxit tempora veris, perque hiemes aetusque et inaequalis autumnos et breve vespatis exegit quattuor anni. Tum primum siccis aer fervoribus ustus canduit et ventis glacies adstricta prehendit. Tum primum subiere domos, domos antra fuerunt, et densi fritices et vinctae cortice virgae. Semina tum primum longis Cerealia sulcis obruta sunt, presique iugo gemuere iuvenci. Tertia post illam successit aenea proles, saevior ingenis et ad horrida promptior arma. Non scelerata tamen deduro est ultima ferro. Protinus irrupit venae perioris in aevum. Omne nefas fugere pudor venumque fidesque, in quorum subiere Amnesque dolusque insidiaque et vis et amor sceleratus habendi. Vela dabant ventis, nec adhuc bene noverat illos, navita quaeque prius steterant in montibus altis, flactibus ignotis insultavere carinae, communenque prius quae lumina solis et auras cautus humum longo signavit limite mensor. Nec tantum segetes alimentaque debita dives poscebatur humus, sed fitum est in miscela terrae, quasque recondiderat stipisque admoverat umbris, et fodiuntur opes in lineamenta malorum. Iamque nocens ferrum ferroque nocentius aurum prodierat, prodit bellum quod pugnat utroque, sanguineaque manu crepitantia concutit arma. Iuitur ex rapto non hospes ab hospite tutus, non socer a genero fratrum quoque gratia rara est. Imminet exitio vir coniugis illa mariti, lurida terribiles miscent aconita novercae, filius ante diem patrios inquirit in annos. Victa iacet pietas et virgo caede madentis. Ultima caelestum terras astraeam